Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan Arubi. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasapaak anagayat. Ket kayat ko nga iso ti agbalin adamo ken maudi nga ayat ko. Ngem saan nga amin akayat tayo, ket iso ti mapasamak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ruby, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagwapo at talaga ni Philip. Gwapo lang nga rodan. Sikat pa iji pagadalan tayo. Gaputa may sa player iti sipak takraw. Iso nga rodan nagswerte aken kwa na. Uray sana kapalubusan ni Nana nga makinobyo. Sinong bataklatan ni Philip, gaputa agayatak unay kan kwa na. Kaya't ko kumamot ti mapadasan ti madan iti kaayan-ayan. Nasaysayat matlang no awan pay. Iti kasta, may pasnag mo ti agadal. Kan awan pay kaap-apam. Agap-apa kayo kadi ka ni Philip? Kanayon matlang agapa kami gayam. Kasano? Kanayon ko amatiliwan nga da sa bali a babaya kachat na. No kasta, saan lang asika ti babaeng itibiyag na? Jak amo ano kaayan-ayat na matlang dagiti kachat na. Dagiti mat ngamin babay ti agpapansin kan kwa na. Iti day di akinataar na, talaga a babae ti umasidig kan kwa na. Apay siyak ngay, saan mat asyak ti masidig kan kwa na? Iso mat tinagaram kanyak. Naidumdum ang amin ti kinapintas mo, friend. Pasablugan nakman ako nakon. Umay kakit din, tamapanta ni Jack Cantin. Itayak pa'y amabisin. Biyernes ita, iso agpasyarta pa'y kuma. Agawid ka manin inton bigat. Kailiw kan tumanen. O sige, agpasyarta pa'y nga rod. Sa dino ti kayat mapagpasyaran ta? Kasla kayat ko iti mapan iti igid ti baybay. Mapantamag na magna. Sige, agsukat ka kadipay? Uwan, iso nga orayan na kun biit. Sige nga rod, ingkan agpalas, taurayan kan dito'y salas. Nabannog ako na magmagna. Saan ka kadipay nabannog? Agtugaw tapay. O sige. Sapay la ko ma. Ta saan kanto ang mapukaw kanyak, Ruby? Gaputan na patig ka unay kanyak. Nasyakmat ti damagam. Kayat ko asika ti umunakan maudi nga ayat ko. Uray sakmat ah. Kayat ko asikan ti agbalin nga asawak. Talaga? Awan ka diti sa bali ang babae iti biyag mo? Si kalaan ti babae iti biyag ko, Ruby. Apay nga rin na nagado ang babae ti kachat mo. Jack, ida kayat apabainan. No kastangag chat da kanyak. Iso arip-replyak ida. Oh, kitaam? Adaman na nagchat kan ka. Ti cellphone mo, siyak man ti mangbasa iti agchat-chat kan ka. Ne, apay nga inalamatan ti cellphone ko. Saan mo akayat? Abasaak no asino man ti nagchat? Sige man laangan. Si kangarudan ti mangbasa. Ni Glenda? Anya ti kunana? Damdamagan na no sa dino ti ayan mo. Apay ka no? Kayat mo tadamagak no apay? O sige, sikan ti bang reply. Okay. Apay mo tadamdamagan. Oh, aday ta. Naisend kon. Anya manan ay kasapulan day ta babae. Apay, kanayon na kadiadamagan mo sa dino ti ayan mo? Saan mo? Oh, aday ta, nagreplyan. Basaag. Kadwaan na ko ma. I-reply ko ang kadwanak ita. Sige, ibagam lang. Kitaag man, no anya pa'y ti ibagana no maamuan na akadwanak ita. Robey, kumusta ti panagadal mo?
Okay lang, matnanang. Ala, anusam ti agadal. Sana bale, may salaangan atawan agturpuskan. Da kayo kit di ati aganos, nanang. Amok amarigrigatan kayo amang papaadal kanyak. Ngam, anusan nyo laang. Ay, imbaglakit din at agpimpensyonak. Ang agkurang latamit. Iso amasapol nga agdiskitar latta datao. Imbaglakit din taadda ni Johnny amatangtang danak no kasta akasapulak titulong. Ngam kaadwan na asaan na nga awatan ti itangdan ko. Iso mababainak. Kumusta matan ni Johnny, nanang? Nasaya at latamit, anak ko. Ay, gusto latakan ka jay tao. No apay nga min asaan na kayat ti agiskwela, Kayat na ti agyan iti talon. Ay, no lakit di ta nagagat ti tao. Ay, nasaya at ti pagtungpalan na. Amok nga gawid ka ita. Isuan ang yagak iti bunga tiniyog. Agyaman ak, Johnny. Amom talaga no anya dagiti pagayat ko. Siyempre kadwa ka di makkel. Iso nga mukon no anya dagiti paboritom. Loko man nag-eskwela ka. Siguro, agkadwa tayo iti pagadalan. Sana para kanyak ti adal, Ruby. Naragsakak nga agbyag, akas man nalon. No apay matngawan sa mga agadal, Aggagatak latan, iti kasta. Makaurnungak, ken sanak nga agbisin. Sikangay, anyamot ti planom, apaman na makalpas ka iti panagadal mo. Siyempre, agtrabaho ak, Di saan kanton nga agawid ditoy? Apay ko maasaanak nga agawid. Kat adda ni nanang ko ditoy. Ruby, adda aklang ditoy amang ururay kan ka. Sapay la ko ma. Tamasursuro nakmatan nga ayatan. Dayta ka di man ti pagtungtungan ta? Saan ka di nagsaritaan tan dayta? Ruby, sorry, itimbaga. Si kagayam ti ibagbaga ni Philip, akaayan-ayat na. Siyak nga, Rod. Apay ka di? Siguro, okay lang matkan ka no agpakadwaak iti kaayan-ayat mo. No kasta ka sa pulak titulong na. Ada ka ni Philip dayta, no kayat nakakadwaan. Amangan no iso asaan nakakadwaan no kasta nga agpakadwaak. Gaputa saan mo apalubusan. No saan ko man napalubusan? Karbangak siguro. Gaputa kaayan-ayat ko kat nga, Rod. No kasta, insecure ka. Mabuteng ka maagaw ko ni Philip. Gaputa, napimpintasak ngamsi ka. Tapno ibagakan ka. Ni Philip tinangaram kanyak. Sa anak akaskan ka, ajay la agpapapansin ti aramidam kan kuana. Para makita no saan nga agtinag ni Philip kanyak. Iso nga agridam ka. Nagpuskol talaga ti Rupa dayjay Glenda. Gusto launay ka ni Philip. Makamumat ta ni Philip. Adakan ko no agpasulisog iti dayjay Glenda. Saan ka nga agkampante, gayam? Ang mga numaagaw nang agpaysukan ka. Awanan marami dahak no kasta ti mapasamak. Tinapatag, nagbalinak anapod no iti ayan-ayat mi ka ni Philip. Kan saan asyak tinagaramid no kas pangarigan. Sa bagay, husto kay ti dayta. Kaya't ko atutukan ti panagadal ko, Fatima. Isulangan ti pangipaayak iti oras ko, ngam ti agpanunutak iti may papan iti dayta banag. Husto ka, gayam. Apay ka di. Anya man ti masapol mo kanyak.
Diyak kaya ti madisturbo. Agrib-review ak para iti exam tayo. Iso kumamat ti aramidam. Iti kasta, makaturpos ka. Ruby, adda ko maipagpakaasikan ka. Anya dayta? Adayuam ko man ni Philip. Pangaasim. Masikugak. Kat ni Philip, ti ama. Anya? Nagpasikog ka? Di na kaya't atakdaran ti sikug ko. Gaputa si kakano ti ay ayatan na. Dayta itatibanag ti inaramid mo. Amom asaan na ka nga ay ayatan? Ngam sikat ti kamat akamat kan kwa na? Agbababawi ak itan. Diyak kaya't taganak abalasang. Iso apang nga asim ko mamat, Ruby. Pakawanan nak, Ruby. Ngam saan ko nga ay ayatin ni Glenda. Amo mat dayta. Matlagayam. Saan mo nga ay ayatan? Ngam apay asinikugam. Gaputa iso ti asidag nga asidag kanyak. Uray pay. No saan mo matgayam nga ay ayatan? Saan mo kuma at tinutupan? Diyak kaya't ngagsina ta, Ruby. Kasano ti anak mo? Mabalin ko asuportaran ti putot ko. Ngam sikat ti ikasar ko. Pasensya kan, Philip. Ngam, diyak kayat tada sabit na. Kayat ko ati agbalin nga asawak. Awan sa bali nga obligasyon na no saan asyak laang kan dagiti agbalin to nga anak mi. Pangasim, Ruby. Saan mo kumamat nga ramidan kanyak ti kastoy? Agpinasensya talaangan, Philip. Kablaawan ka, anak ko. Agyamanak, tadinak pinaay iti arapaap ko ang makagraduar ka. Gaputa isumat ti arapaap ko, nanang. Congratulations, Ruby. Agyamanak, Johnny. Kan agyamanak, iti panangkadwam kan ni nanang ang nagbiyahe. Una, namin. Kaya't kamat ama kita. Kat tangay awan regalo kan ka ita graduation mo. Siya kung ti makaamu iti lunch tayo. Mapan tayo iti restaurant. Agpaiso? Well, iso ang mapan tayon. Tama nga no ibabawik pa'y. Ita ta nakagraduar kan. Anya nga iti planom? Kaya't ko ti agabrod, nanang. No kasta. Agin na dayo tamanan. Agan anos kayo, ananang. Tapara matlaang kada tayo ti panagabrod ko. Pauitan kayon to. Kan sumardang kayon to nga agtrabaho. Ay, agan anad kan to nga rod ije abroad. Anak ko. Wan, nanang. Kan uray da kayo mata. Agan anad kayo akanayon. Nakagraduar ka matan, Ruby. Awan mat sigurong lapad. No ituloy ko ti panagaram ko kan ka. Nakagraduarak nga agpaiso. Ngam awan pa'y mat natalgad at trabaho, Johnny. Anya nga ro ti planom ita? Sa dino nga iti pagsapulam iti trabaho. Kaya't ko ti agabrod. Anya? Iso anawayakan nga agbirok iti sabali nga armam, Johnny. At daak lang dito'y amang ururay kan ka, Ruby. Kat sa anak tong agsapul pa iti sabali. Agyamanakan ka, Johnny. Imbaglakit din, tada ka akanayo namang tultulong ka ni nanang. Awan anyaman na, Ruby. Basta para kan ka. Aramidag. Kaano nga ta makaruar ni nanang dita ospital? Mayatan ti kasasaad na. Isu apat check. Parwarandan iti kabiitan na panawan. Diyak amo no kasano ka makapagsubad kan ka. Kadagiti adu at tultulong mo kada kami, Johnny. Saan mo na panunutan dayta, Ruby? Basta gananad ka kanayon kumadita. Sana bale. Lepas sa klangan ti kontratak. Kat sa anak ton nga agsubli dito'y abroad.
Agyaman na kanak ko, tanakaawid kamot laengen. Ay na, mailiwak unay ken ka. Uray siyak mat nanang. Kailiw kayo mat una yan. Saan akong ngagsublay dya abroad. Gaputa kayat kayo nabantayan. Agbiro kaklangan iti pagtrabahuak dito'y lugar tayo. Ay kat, nasaya at launay anak ko. Ay, adaman gayam damagag. Anya day tananang. Talaga ka day nga awan panagayat mo kan ni June eh. Amuyo nanang. Iti kabayag ko ija abroad. Adalata ni Johnny amang ururay kanyak. Awan ti inaramid na no saan anagururay. Iso panawon mat siguro nga ikak iti gundaway na nanang. Ay, agyaman ak unay anak ko. Ay na, kayat ko launay ni June nga agbalin amanukang. Agyaman na kadagiti amin at tulong mo kada kami kaninanang, Johnny. Saan ati panagyaman mo ti kayat ko amangagan, Ruby? Kayat ko amaamuan. No adamot laang namnamakan ka. Johnny, tangay awan inan aramid mo no saan ati mangururay kanyak. Sige, bata kong tinabayag nga idardarirag mo nga ayat. Oh, agyaman ak, Ruby. Gaputa adamot laang nauray ko kan ka. Naamiris ko ngamin. At tinabayag a panagururay mo. Katanda tinapudno a panagayat. Talagamat, Ruby. Gaputa tinapudnong ayat. Makauray. Uray manupay atawan. Ti panaguray na. Jak impagarup ani Juni akaubingak ti agbalin nga asawak, Mr. Lonely. Ita, addan may sang anak mi. Ket awan met tinagbalin a problema mi iti panagden nami. To'y pagayam mo, Ruby. Agyaman ak pagayam, Ruby, iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, husto dagiti nagbalin a desisyon mo iti biyag mo. Inusar mo ti utek mo, ket saan ka nagpailuyos iti riknam. Ammom tinagpili iti lalaki, apudpudno, amangay ayat kan ka. Bueno, papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ruby, manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.